Hello, kardom. Neli men helo Selsing Taro, la neli channel lo. Pini nanglitum aphan nangthanji ke la YouTube pen views kosonsi kepabat pen la subscriber kosonsi pabat ma pute joipik lake tha, nangtum siksak ta thangne klem nangne. La views kepalong dapji aphan joipik ma joipik. La YouTube channel kemanai kangchengcheng adusi he. Sungji sungretji nangne. Sungse joipik lo lake. Kosonlo a video abang neke paderdetlo, la 2 minute angbong pensi a video abang pajutkokpo. Lasi kangcheng pen nang dong, kangcheng pen nangthan lorpo, kosonsi views pabatji ma pu. Ante isi netum ekta video manailo 3 minutes tame 5 minutes a video manailo. Anke netum upload pute la ka-upload do thumbnail kemanai ne athak la picture paklang la thumbnail pu he. La ke-edit abang la palang me-un nangpo, kopi kosonsi bang an palai ma. Labang kemanai ma pamesen nangpo. Ekta abang ke tag logaidun. Mane tag logaidun mane bang lason amen kechas, amen ketoktok do mati ketoktok he. Ini laso a film amen langlang ko kanghon mikri pu tame a film amen tokpo mati. Lason thakthak la nang video kopi video si manai ma he. Laso amen tag logai-un nangpo, so mane short ta bonai nangpo, tokthor ta bonai nangpo, mane tag logai-un nangpo mane. Lahai tag logai nangpo, ke bang le tok tame atum a video abang bang longle. Laso channel toklo te channel ta langton he, mane tag logai mane la kopi pisi kepho ma, kopi video ma he. Lahai thanpon nangpo, lahai tag logaipon nangpo, tag logaidet te ke isi abang subscriber abang kosonsi pabatpo pute subscriber abang pini lo. Nang views he do-o pute na mane 10,000, 20,000 ana nang views, ekta views lelo pute he. Lake 100 ta subscriber ke free lo lake, YouTube channel pen free lo lake. Bang mobile ho chudam plep ho, berdam klek langpo, lahai nangnelo. Ne ta lapulok, ne ta kai video manai ne arni ding-olo, anke ekta video abang ne ta non an ke he, pini lo, 18,000 anlo ne views kele he, laso a views pen ajoine pensi ke subscriber batloksi 93 ne subscriber kebat. Chinilo bo. Mane anta dak so video along thangta ave, so video along do ke ne Lily hem short pen nani mondir kedam mane banghini bike me thapon de lapu ne kedam ta he mane video chomanai ponchot. Anke la chomanai ponchotlo mane ke upload choklo he YouTube along. Mane ne ason amen son toklo, mane lason amen toklo te kepali aphan pu ne pu toktaplo he, mane bang along pali aphan he. Mane tok pamelo, nge thumbnail ta logai pamelo. Anke lason bang along lelo, non aphi chiklo jonni aphi ke anke laso a views vangphitlo. Pini 18,000 views vanglo channel along. Anke subscriber ta 93 subscriber dak longlok laso adim a views along pen, lasi views do-olo pute subscriber batlo. Bang a phone along damra pu subscribe dap nangnelo lake de. Views pabatji ke, subscriber pabatji pu abang ke. Ke la views pa-ongji abang ke la nang tag logai he, tag pen la thumbnail logai abang pamesen nangpo. Bang along la amen kechas pen ketok pen kepali rokji aphan amen sonsi nang nangli dak. La nang ba video ka-upload along hichibi nangpo lahai ke de. Lasi pini video ke la-an avelo, ante pini video ke la-ansi ington-ik la de, kardom. Lasi views dolo te subscriber dolo lake, matha nanglo. Kardom.